Ulun pernah bailang lawan Tuan Guru Haji Ahmad Tabu Darat almarhum rahimahullah. Beliau adalah waliyun min auliyaillah. Murid, salah satu murid daripada Tuan Guru Kiai Haji Ali. Tuan Guru Haji Ali di Pandan Sari tu makam sidin. Tuan Guru Haji Ali itu makam kawaliannya tinggi pian. Ilmunya masya Allah, ibadahnya masya Allah. Nah, jadi di antaranya dulu murid sidin Guru Qasim Sungai Kalang. Beliau ahli fikih, ahli tasawuf. Jadi Guru Qasim ni karamatnya bila sidin garing kada hakun diilangi. Ada di antara murid sidin, guru ulun, ditakuni, "Kanapa bila garing tuh kada hakun diilangi?" Ujar sidin, kalau Guru Qasim, masya Allah, lain lagi sidin. Bila ada orang minta banyu lawan sidin, banyunya kuminta sidin, riwak sidin, diambil sidin banyu sidin. Ditakuni oleh guru, "Guru, ini banyu dari mana?" Ujar sidin, "Ini banyu pauduanku," jar sidin. Banyu wudu itu penuh dengan keberkahan, jar sidin. Insya Allah dikinumakan lawan orang garing, Allah sembuhakan dengan berkah air wudu, jar sidin. Nah, ini orang-orang wali lain-lain lo, versinya masing-masing. Nah, kaitu sidin, banyu wudu sidin muha lawan tangan ja, batis kada. Ya kah? ومعلوم أن بالتوبة تغفر حقوق الله تعالى وظلم العبد لنفسه بارتكاب المعاصي. Dan sudah diketahui bahwasanya dengan taubat itu telah terlaksana hak-hak Allah Ta'ala. Jadi ketika kita menggawi maksiat, itu kita melanggar daripada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nang kita khawatirakan ketika kita menggawi maksiat tu Allah menjulung azab. Azab itu biasaannya tandanya bagi para pelaku maksiat. Kenapa aku kaya ini jar? Kenapa kaya ini? Tapi ketika ujian itu datang bagi orang-orang yang punya ilmu, orang-orang yang punya amal ibadah, orang-orang yang punya niat baik, nah, itulah yang disebut dengan raf'ud darajat, peninggi derajat. Tapi ketika sesuatu itu datang bagi orang-orang maksiat, itu misalnya, misal, imbah melihat aurat bebinian, guring, bangkak mata. Nah, itu ngarannya bukan meninggi derajat, itu ngarannya dipukuli malaikat. Ya lah, jar malaikat hantam ja muha, mananya nih, matanya nih. Ya kah? Nah, itu karena apa? Karena menggunakan ciptaan Allah pada sesuatu yang tidak Allah Ta'ala perintahkan, bahkan digunakan pada sesuatu yang dilarang. Imbah menyambati orang, bibir bangkak, ilat latup, gigi sakit, itu tandanya pian disayangi Tuhan. Langsung Allah Ta'ala tagur. Kalu nang ngalih tu umbah membuli orang, umbah menggibah orang, umbah memfitnah orang, awaknya besasar sehat, hartanya naik, pangkatnya naik, nah, itu ngarannya dilanjur kaya Fir'aun. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Mun masih ditagur Allah Ta'ala, itu berarti masih sayang Allah lawan kita. Pian lawan anak masih menagur, "Nak, jangan kaya ini, nak, jangan kaya itu." Berarti pian masih sayang lawan anak pian. Bila pian sudah muar, anak makan kacubung diatakannya. Nah, ujar nang uma, "Tambahi lagi nak ai kacubungnya. Nyaman ikam mati." Nah, padahal nang anaknya makan mingkudu. Dalam hatinya kacubung, buah hantu. La ilaha illallah. Misal, ya kalo, tambahi lagi nih. Muar dah aku melihat nang kawitan. Mati-mati ha situ. Kada sedikit pian ulun mendangar kawitan nang, bahkan ada banyak dah. Ulun ni guru ai muyak udah melihat anak buah nang kaya ini. Doakan inya mati haja guru. Ayu. Kawitannya doakan mati haja guru ai, sudah ja. Kada sanggup ulun guru ai. Baya didoakan nampak saikungan. Jangan salahkan anaknya, tapi salahkan uma abahnya. Anaknya amuk hari-hari, tiwas nang abah nang mama jua ai maulah hamuk. Mafhumnya napa? Kadang anak itu Allah Ta'ala kirim sebagai azab pelaku maksiat di saat waktu-waktu inya anum-anum menggawi kemaksiatan, lalu Allah Ta'ala kirimkan azabnya di saat inya jua punya anak. Sakali kita menyakiti kawitan, itu 10 kali kena anak kita menyakiti kita. Bahkan bisa lebih, dilipat gandakan. Nah, lalu sebelum itu terjadi, kita minta dulu lawan Allah, minta ampun lawan Allah. Makanya bagus banar Guru Sekumpul tu nah, menyuruh kita, "Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat." 27 imbah sembahyang subuh, 11 imbah sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya. Itu kawa berataan kita membaca, nyaman banar. "Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat." Lambat membuka status Facebook pakai HP nang RAM-nya dua aja. Lilit. Ya kan? Nah. Habis itu pulangan, "Ya Allah biha, Allah biha, Allah bi husnil khatimah. La ilaha illallah." Kan nyaman didangar, nyaman dibaca, nyaman. Tumat banar nitu. Fadilahnya luar biasa, tapi kadangkala kita kada tabaca. Ada orang datang, bebinian. Ketika tengah malam ulun doakan, lalu inya mencet ke ulun, "Guru, kanapa Allah Ta'ala kada adil, talalu banar memberi ulun musibah nang kaya ini, masalah nang kaya ini, asa kada sanggup ulun, Guru ai, nang kaya ini." Ketika di tengah malam ulun doakan, datang jawaban. Masalah itu datang bukan salah Allah, tetapi salah dirinya sorangan. Isuk ikam chat, takuni sembahyang lima waktunya kaya napa. Kan kasar lawan Tuhan. Ya, kalau inya bemamai lawan Allah Ta'ala, ulun nang tersinggung. Bujur. Ya kah? Inya maniwas Allah Ta'ala, kada nyaman pang. Pokoknya chatnya itu kada nyaman, menyalahakan Tuhan. Nah, lalu tugas ulun kan melawanakan. Mau pang Tuhan seorang disambat bediam. Ya kah? Ulun balas ai lagi, "Ampun, maaf." Inya betakun kaya ini, "Kenapa ulun jadi kaya gini, gini?" Dia tiwas betakun. "Ampun, maaf dulu. Pian jadi kaya ini gara-gara lima waktu pian kada beres." Membalas, "Inggih, Guru ai, ulun kada penyembahyang." Nah, wajar haja Allah menjulung kita. Tapi pulangan sudah merasa kada penyembahyang itu, jauh mengqadha, jauh menggawi, malah behantap maksiatnya. Nah, ini nang bahaya ini. Ini yang bahaya. Sudah tahu masalahnya, ini nang khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah, na'udzubillah summa na'udzubillah. Nang kakaya itu nang modelnya, udah diberi isyarah, diberi keterangan, inya tetap kada igul-igul. Itu sama kaya, ampun maaf, orang nang garing, keluar darah, kena penyakit paru-paru, disuruh beubat 6 bulan, ujar dokter, "Pak, jangan lagi baruku." "Inggih, inggih, inggih," jar kawan dokter. Bulik ka rumah, harau ampih baruku, cuman ruku ditaguknya. Ditaguknya lungkur kape. Nah, ini sama. Sama. Na'udzubillahi tsumma na'udzubillah. Makanya hadir ke majelis ilmu itu berat. Ujiannya macam-macam, masalahnya macam-macam. Hadir ke majelis ilmu tu macam-macam rintangannya, halangannya, dan para khadimul majalis, Orang-orang nang menjadi pelayan majelis itu, masya Allah, dia akan diuji menghadapi berbagai macam masalah. Kenapa? Karena syaitan kada katuju. Bisa kena di majelis itu, makanya kadangkala bisa bahirian, ya. Di majelis itu kena bisa barajuan. Di majelis itu kena bisa baanggapan. Kadangkala gurunya haja dianggapnya. Ha. Nah, ya lah. Ya itu. Kenapa? Karena syaitan dan iblis serta hawa nafsu sekuat tenaga untuk meniadakan majalisul ilm, majelis-majelis ilmu. Berat pian, apalagi jadi ujung tombak majelis. Kita sudah sering mendengar majelis itu ampihan, istirahat. Majelis itu asalnya rami, ranai, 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 habis. Nah, berarti iblis manang tuh, syaitan manang nih tuh. Nah, apalagi majelis-majelis nang di sana bertujuan membersihkan hati, mendekatkan diri kepada Ilahi Rabbi. Itu mesti ganal godaannya. Kenapa? Karena hati itu adalah sarangnya syaitan. Nah, sarang syaitan handak dihancur, ujar syaitan, sebelum kita hancur, kita hancurinya badahulu. Paham? Makanya badadahuluan inya. Siapa nang kuat, itu nang manang dan selamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Isra dan Mi'raj, hati sidin dibersihkan padahal sudah bersih. Coba lihat, belum sampai ke langit, hanyar perjalanan Isra itu sudah dihadapkan dengan berbagai macam gangguan dan masalah. Entahlah. Nah, itulah yang namanya kehidupan di dunia. Kita diuji oleh Allah. Maka dengan cara taubat, Allah ni paham hamba ini pasti banyak salah, banyak khilaf. Untung kita baisian Tuhan Allah, Tuhan kada paanggapan. Cakanya kita ngini baisian Tuhan paanggapan, hancur dah kita ngini. Ya kah? Ketika Nabiullah Ibrahim alaihissalam diberikan Allah Subhanahu wa taala mustajabud doa, istijabah fid doa, ketika sidin melihat orang maksiat, tuakan sidin hancur, mati, binasa. Ha. Kaya itu tarus, ujar Allah Taala, mun kaya itu Ibrahim ai habis umatku. Ya kalo? Ha. Ada wali itu yang bersifat arhamur rahimin. Jikalau mereka melihat orang maksiat, ada orang maksiat tetawaan, berdoanya, "Ya Allah, gembirakanlah mereka nanti di akhirat sebagaimana Engkau menggembirakannya sekarang di dunia." Nah, maka memiliki sifat arhamur rahimin itu, kasih sayang kepada mukmin itu adalah salah satu sifat daripada orang-orang yang dicintai oleh Allah. Sebelum Allah mengambil hak kepada kita, maka kitalah dulu melaksanakan hak-haknya Allah nang ada pada diri kita. Wa zulmul abdi li nafsih, dan menzalim hamba bagi dirinya, birtikabil ma'asi, dengan menggawi, memperbuat, melakukan maksiat-maksiat. Kita setiap hari punya dosa, tapi Allah Subhanahu wa taala punya cara kasih sayangnya Allah lawan kita. Allah suruh bangun guring kita berwudu, wudu menghilangkan dosa yang ada di mata, di hidung, dan anggota tubuh kita lainnya. Allah memerintahkan kita mengerjakan sembahyang sunat, memerintahkan kita dengan sembahyang wajib dan amal ibadah. Coba lihat, ketika kita bangun guring, kemudian kita sholat subuh misalnya, Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan ampunan. Rabbighfirli warhamni warzuqni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Makanya waktu duduk tuh nah, Rabbighfirli, bujur-bujur, warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, itu nah. Rabbighfirli. Hah, ya lah. Ya Allah, ampuni ulun. Bujur-bujur tu aman parejekian. Apalagi membaca warzuqni, ya Allah, beri ulun rezeki, ya Allah. Rezeki, ya Allah. 2024 harus kawin, ya Allah. Rezeki nak ya kalau ini bulan berapa sudah, ya Allah. Oh, haram separuh sudah, ya Allah. Ya Allah. Parak Rajab, Rajab. Sapar parak, ya Allah. Kawan belerangan sudah, ya Allah. Apabila pian kada mengawinakan ulun, ya Allah, pagatakan barang kawan belerangan ada kawan. Oh, jahatnya doa. Ih, doa jahat banar. Kawan disuruh pagat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ini doa bila ada orang betakun, "Guru, doa ngapa nang paling baik?" Julung Bang Lipin ai, doa-doa nang ada dalam waktu sembahyang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini, ya kah? Julungnya, julung mulai terusakan. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Julung, bilanya betakun, "Napa nini guru?" Berarti inya kada sembahyang. Ya kah, kada kah? Hah? Berarti inya kada sembahyang. Nah, ini doa nang paling baik. Datang calon bupati misalnya, Bang Lipin ini kam. Pengulu, ini banyak netizen betakun, "Mana Pangulu Ipin guru?" jar. Oh, ya lah. Barakati kuya. Belum lagi kenanya hanyar Haikal, Akbar, Ajul kena belum lagi. Kena aku spill TikTok ya. Nah, ini barang kada payu ya kok. Begaya. Oh, jangan kena cemburu. Haikal nang di Banjar kalai. Jangan. Oh, tahu ai. Ngapa tadi? Datang Bang Lipin ai, minta, nah, ngapa amalakan guru? Nah, baca aja Bang Lipin. Apa amalannya? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. A'la tu kan tinggi naik. Ini sembahyang tu gin. Ya kah? Guru, ulun handak lakas kawin ngapa? Doanya, ujar Bang Lipin, "Allahummahdini fiman hadait." Jangan diubah, "Ya Allah, ulun handak babini kada baduit." Ada boleh tuh. Bahari dihulut tuh. "Allahummahdini fiman hadait," jar sidin. Tuha orangnya. "Ya Allah, aku handak babini kada baduit." Ya. Mahahulut bahaya. "Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait." Ya Allah, ulun handak babini kada baduit, jar sidin. Apa? "Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait." Bapadah lawan nini sakalinya nini tajulait. Kada boleh dihahulut nang kakaya itu. La ilaha illallah. Makanya ada sebahagian wali, jikalau ada orang itu datang lawan sidin, sidin masuk kamar sembahyang. Ulun pernah bailang lawan Tuan Guru Haji Ahmad Tabudarat almarhum rahimahullah. Beliau adalah waliyun min auliyaillah. Murid, salah satu murid daripada Tuan Guru Kiai Haji Ali. Tuan Guru Haji Ali di Pandan Sari tu makam sidin. Tuan Guru Haji Ali itu makam kawalinya tinggi pian. Ilmunya masya Allah, ibadahnya masya Allah. Nah, jadi di antaranya dulu murid sidin Guru Qasim Sungai Kalang. Beliau ahli fikih, ahli tasawuf. Jadi Guru Qasim ni karamatnya, bila sidin garing kada hakun diilangi. Ada di antara murid sidin, guru ulun, ditakuni, "Kanapa bila garing tuh kada hakun diilangi?" Ujar sidin, "Aku bila garing itu khusus aku lawan Allah Ta'ala haja." Karena orang garing itu kan dekat dengan kematian, ya kah? Lalu aku ni garing baingat aja, aku khusus fokus lawan Allah. Lalu kalau diilangi, kena terganggu aku pikiran, jar sidin. Kena saikung anu, saikung anu, saikung anu, saikung anu, ya kah? Lalu sidin anu Allah berzikir, dan garing itu biasanya Rasulullah yaqzah hadir lawan sidin. Salah satu murid di antara guru sidin, Tuan Guru Haji Ali. Itu di Kandangan. Murid sidin di Barabai yaitu Haji Ahmad Tabudarat. Itu mahir alat. Masya Allah, alimnya luar biasa. Jadi ketika ulun datang ke rumah sidin, aduh, antri tamu banyak. Pas giliran ulun, Pertanyaannya cuma satu. Guru, ulun disuruh kawitan ini, apa nang bagusnya ulun? Hadangi ja sidin. Masuk sidin ka kamar, masya Allah. Sejam sidin dalam kamar bacaan. Cuman satu pertanyaan, sejam sidin mendoakan, minta petunjuk lawan Allah. Sejam keluar sidin. Ini jawabannya sidin dari istikharah. Hah. Sejam wiritan, ayo. Mun ulun nang kaya ini saikung sajam, pas saya lagi. Allahu Akbar. Begitu apiknya sidin. Sejam saikung. Dan ulun itihi nang lain, kaya itu jua lambat masuk sidin ke kamar. Nah. Kalau Guru Qasim, masya Allah, lain lagi sidin. Bila ada orang minta banyu lawan sidin, banyunya ku minta sidin, riwak sidin, diambil sidin banyu sidin. Ditakuni oleh guru, "Guru, ini banyu dari mana?" Ujar sidin, "Ini banyu pauduanku," jar sidin. Banyu wudu itu penuh dengan keberkahan, jar sidin. Insya Allah dikinumakan lawan orang garing, Allah sembuhakan dengan berkah air wudu, jar sidin. Nah, ini orang-orang wali lain-lain lo, versinya masing-masing. Hah. Kaitu sidin, banyu wudu sidin, muha lawan tangan ja, batis kada. Ya kah? Mun kita banyu wudu pakai batis pang lipin, datang begalau, pas saya lagi minum, minum cacingan. Hah. Tuan Guru Haji Ahmad, Tuan Guru Haji Qasim, nah, itu walinya Allah Ta'ala tuh. Punya pondok, masya Allah. Kemudian lagi, kalau nang anum kan arwah Ayah Hamran. Nah, itu murid Tuan Guru Haji Ali. Tadi arwah Ayah Hamran ini paanumnya. Di antara murid Tuan Guru Haji, ketika handak ke Makkah, jar Tuan Guru Haji Ali, "Ikam datangi kawanku Syekh Hasan Masyaf." Syekh Hasan Masyaf itu sekalian kawan, sekalian guru. Tulak ke Makkah Ayah Hamran tuh mencari Tuan Guru Kiai Haji Hasan Masyaf. Nah, kemudian jua Muallim Suni, sepupu Guru Bakhit, walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala jua. Nah, alhamdulillah ketika sidin sakaratul maut, ulun menamuni malam Senin habis maghrib tuh. Nyaman banar, beliau ahli. Nah, jadi nang ampat nih alim-alim, ahli kitab semuanya, 12 pan ilmu menguasai semuanya. Diakui pulang oleh ulama-ulama luar keilmuan sidin-sidin ini. Belum lagi murid-murid sidin yang lain. Nah, karena orang Nagara ini bahari maandalakan ilmu dan menyembunyiakan karamat. Nang ngaran karamat, nang sabujurannya karamat itu adalah al-istiqamah. Al-istiqamatu khairum min alfi karamah. Istiqamah di mana? Istiqamah zahiran wa batinan. Istiqamah nang apa nang paling penting? Al-istiqamah fi qulubihim, istiqamah di dalam hati mereka, ala dzikrillah, atas mengingat Allah, wa ala musyahadati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kawanya musyahadah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik jalan Nur Muhammad, itu nang paling hebat. Nang bujur-bujur istiqamah zahiran wa batinan. Dan orang-orang nang istiqamah itu balanya istiqamah jua. Balanya istiqamah jua. Kau jangan berani mengambil seorang wanita yang cantik jelita dijadikan sebagai pendamping hidup kalau kau tak mampu membiayainya. Nah, bila babinian tu bungas, larang jua skincare-nya, ya kah? Bujur kah kada kah? Ikam tuh, Julai, kawini artis, hakun lah ikam tukarakan baju daster. Nah, bawa ke pahumaan. Ayo, Pangulu Ipin nih kawin misalnya lawan artis, Pangulu Ipin ai. Hakun lah disuruh bahuma Pangulu Ipin. Ya kalo? Misal contoh. Ya kalo? Mun mangawini santri, ya jangan bahuma yang aja. Mati pun ulun rela untuk pian. Oh, tapi pian pang ulun mati dahulu janya. Nah, itu kan kaya itu kalo. Sama, ya kah? Perawatannya kan lain. Ya kada? Hah? Kandaraan aja lain lah. Bilanya larang, larang jua, ya kah? Perawatannya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Udah. Duna syirki billahi ta'ala, bukan dengan syirik kepada Allah Ta'ala. Syirik ini banyak. Ada syirik khafi, ada syirik jali, ada syirik khafiyul akhfa. Nah, ya kah? Jadi harus bujur-bujur. Ketika orang belajar makrifat, ya sidin, maakui dan merasa ada wujud diri pun sudah syirik, ya sidin. Mun guru bahari almarhum Kai Gapar nyambat berhala saikungan, ya sidin. Ingat bahari sidin melajari. Ikam astagfirullah, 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 jar sidin. Ikam taubat lawan Allah Ta'ala, tapi bila ikam marasa ikam nang masih taubat, jar sidin, ikam berhala saikungan. Berhala betaubat diterima Allah Ta'ala lah, jar sidin. Berhala taubat terima Allah Ta'ala lah, jar sidin. Patung beristighfar kada terima lah. Mafhumnya napa? Di mana persamaannya nih? Wajah syabahnya napa? Berhala itu dijadikan Tuhan untuk disembah. Ketika kita merasa baisian sifat kawa baistighfar, kawa bataubat, merasa muntung-muntung kita nang mengucap astagfirullah, ilmu-ilmu kita nang bisa merasakan taubah, awak-awak kita merasa, wujud-wujud kita lagi merasa lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang memberi taufik hidayah dalam hati kita untuk taubat. Allah nang memberikan mulut kita, memberikan telinga kita, ilmu, hati, dan lain-lain, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalamnya ampun Allah, taufik hidayah inayahnya ampun Allah, kita rebut, berarti kita mengambil sifat uluhiyah daripada sifat-sifat ketuhanan. Itu jar sidin. Nah, makanya jar sidin ada di antara orang sufi, taubatlah engkau daripada taubatmu. Ha. Kenapa disuruh taubat daripada taubatmu? Karena ketika kita bertobat dan kita nang merasa bertobat, kada ingat lawan Allah nang beri taufik hidayah inayah lawan kita sehingga kita kawa bertobat, itu adalah syirik yang tersembunyi di dalam hati kita. Makanya orang ria itu syirik. Orang ria kan minta lihat atau merasa bangga, ujub dengan dirinya. Nah, itu kan merasa. Lalu nang hijab ni rasa. Nah, itu ya aku, aku. Padahal nang ada ini kita belajar mahilangi akuan diri, mahilangi akuan rasa, menyangka kita. Makanya kata-kata aku kan sombong tuh. Aku ikam. Aku ikam. Jangannya kada aku ikam. Ikam aku. Aku tuh. Kan itu haknya Allah. Makanya kita kan beulun. Ya kalau bagus lah. Ulun tuh kan lebih lembut. Maulah raja bersuara. Ujar raja, ulun memerintahkan. Maulah. Itu maulah. Tapi kuperintahkan. Ya lah. Hah? Hah? Dia mau. Kata-katanya kan sudah lembut tuh, orang bahari dari kata-katanya inggih, ulun, sampian, panjenengan. Nah, kalau nyawa, unda, lah, Allah, Allah, Allah. Nah. Mudahan kita selamat daripada syirik nih. Allah kada maampuni kecuali dengan apa? Dengan syahadatain, mengucap dua kalimah syahadah. Wa in kana huwa yurja'u ila zulmin nafsi aidan, sekalipun adalah itu syirik juga dikembalikan kepada menzalimi diri kita sorangan. Jadi zulmun, menzalimi diri kita. Ni awak ni alam asghar. Kalau kita bahas adalah di alam ni ada tumbuh-tumbuhan, ada air, ada sungai, ada tanah. Makanya manusia ni tanah. Manusia ni tanah, tapi nang tanah tu banyak. Ada tanah sengketa. Ada tanah sengketa. Ya, bilanya manusia diciptakan dari tanah sengketa, ya bakalahi tarus. Bujuran. Jadi bila orang pangalahian tu tanah sengketa. Ya kah? Ada tanah liat. Ngalih ngini dikawani, lincar banar. Ada tanah lamuk. Ha, tanah lamuk ni dilihat japai lambik inya. Tapi marigati. Ya kah? Nang bagus tu tanah tayamum. Debu yang mensucikan. Wah, disentuh tak memberikan bekas. Wah. Lupa orangnya tapi ingat rasanya. Wah, ya kalo? Ya kalo? Bujur kada? Lupa rasanya debu tapi ingat rasanya. Eh, lupa lawan debunya, ingat rasanya. Artinya kan mensucikan. Ada tanah gunung tinggi nang bersumbung-sumbung tuh. Sumbung, sumbung, sumbungnya. Meladum, tarah urang hilang, ya kah? Ada jua tanah nang panasan. Tanah dapur. Panas tuh. Ada tanah nang menyala-nyala, Gunung Merapi tuh. Tanah Gunung Merapi. Ada tanah lembah, nah, jar urang pamatang kah? Nah, nyaman banar dihumai itu. Jadi bila baisian kawan tanah pamatang nih, menraktir tarus inya, bagus dikawani. Tapi kawan pang bangkrut. Hah. Tanah pamatang tuh dihinyik urang harus. Itu tanah. Banyak ai mun dibahas tuh. Tanah kapala ada jua. Allah, Allah, Allah. Jadi di dalam tubuh kita ni asghar, alam saghir ngarannya. Banyak mun dibahas itu, ada pulang pembahasannya. Jadi menzalimi diri kita. Jadi kalau merasa ada diri, ada sifat, ada af'al, ada kehendak, ada kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, merasa ampun kita, itu sudah syirik. Syirik sudah merebut ampun Allah Subhanahu wa taala. Wa duna huquqil khalqi, bukan hak-hak makhluk. Min malin wa irdin, daripada harta, mata benda. Wa sayatil kalamu alaihima, dan selagi akan datang pembahasan atas keduanya, insya Allah taala. Jikalau Allah Subhanahu wa taala menghendaki. Bismillahirrahmanirrahim. Coba lihat akhlaknya sidin. Padahal ini mengarang nih. Parak dah nyambung, masih berbuat insya Allah taala. Jikalau Allah menghendaki, nampak banar. Pengarang ni kitab Ahlul Ma'rifah, waliyun min auliyaillah. Coba lihat. Ini menulis nih. Insya Allah taala. Mbah nitu langsung wa bada'a asy-syaikh bit-taubah li'annaha asasu likulli maqamin yataraqa ilaihil abd atau yataraqa bil abd hatta yamut. Padahal itu langsung menulis tuh. Ibarat dihitung tuh semenit lah. Tatap insya Allah taala. Artinya apa? Bujur-bujur dalam gerak-geriknya di sidin, keluar masuk nafasnya sidin, sudah kada maakui lagi sidinnya, sudah tabadil, baganti dah, rasanya baganti, gerak-geriknya udah baganti. Di sini orang nang bujur-bujur ahli syuhud. Ini orang nang dalam makam hadratullah. Insya Allah jar sidin. Fi hadratillah. Insya Allah. Ini dahulu ada juga. Insya Allah lah. Jangan insya Allah, insya Allah. Pasti, pasti. Itu orang kada kuat iman. Jangan insya Allah, insya Allah aja. Bepasti ya. Orang bepasti itu mendahului Allah Subhanahu wa taala jar orang bahari. Nah, coba lihat nih. Cuman sedikit waktu, insya Allah, jikalau Allah menghendaki. Mafhumnya, ujar sidin, aku ni kada baisian kahandak. Sidin mangarang kitab ini atas kehendak Allah. Nah, tuntung ini kitab, jadi ini kitab, berarti ini kitab adalah hadiah dari Allah untuk kita. Karena ini kitab terjadi atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ini nang dibawa bulik. Apa nang kita gawi, apa nang kita perbuat, apa nang kita lakukan, bagarak, badiam, bajalan dan lain-lain, jangan lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena apa nang kita pakai, apa yang kita jumpai, apa yang kita temui itu ampun Allah barataan. Fasilitas yang diberikan Allah lawan kita, kenapa maulah kita lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Harusnya semakin banyak sesuatu yang kita gunakan, itu maulah kita semakin banyak ingat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabul hajah dunia wal akhirah. Minta dilabarilan zahiran wa batinan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.